Шалти ӗҫсен министерстви Чӑваш Енре кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан саккуна пӑсакансен шучӗ 10-15 процента яхӑн сахалланнине пӗлтерет. Ятарласа вӗлересси тата хваттерсене ҫаратасси чакнӑ. Вӗсене тупса палӑртса тӗпчесси те ӑнӑҫлӑн пурнӑҫланса пырать. Кунта уголовлӑ шырав тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӳпи пысӑк. Вӗсем ҫитес вырсарникун хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал 82 ҫын наркӑмӑшланнипе аптраса больницӑсемпе поликлиникӑсене пулӑшу ыйтма кайнӑ. Ҫак пулӑм паллӑ мар хутӑш туртнӑ хыҫҫӑн палӑрнӑ. Телефон урлӑ иртекен ултавлӑ ӗҫсен шучӗ те чакманнине ҫирӗплетеҫҫӗ специалистсем. Ҫынсем асӑрхамасӑр ултавҫӑсене ӗненсе вӗсене укҫа куҫарса панӑ тӗслӗх сахалланман. Министерствӑра иртнӗ брифингра тата тепӗр сӑтӑр ӗҫ те аталанса пынине палӑртрӗҫ. Нумай автомашина хуҫи астумасӑр машинӑра видеорегистратор, антирадар, телефон манать. Ҫавна пула тепӗр кунне ҫак усӑллӑ хатӗрсӗр тӑрса юлакансем чылай. Киревсӗр тӗслӗхсем сахаллантӑр тесен ҫынсен тимлӗрех пулмалла. Полици ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, пирӗн тӑрӑхра преступлени тӑвакансен йышӗнче урӑх регион ҫыннисен шучӗ ӳссе пырать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Николай Яковлев.